Ko ʻetau vakai ko e tefitoʻi palopalema fakaʻuhinga Tohi Tapu ia, ʻoku ʻikai ko e kalama pe ko e hā e faʻahinga meʻa, ko e mahuʻinga pē ia ke ʻilo ki ai, pe ko e founga liliu Tohi Tapu, pe ko e founga fakaʻuhinga Tohi Tapu. ʻOsi fai pē meʻa kātoa, ko e tefitoʻi palopalema, ko ʻetau ʻofa ki he ngaahi meʻa kehe, ngaahi meʻa ʻo māmani ʻo lahi ange ia ʻetau ʻofa ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻI he taimi lahi ʻoku tau ʻofa ki he fakamālōʻia kitautolu e kakai, ʻo lau ko e kau tama poto, tokua he fakaʻuhinga Tohi Tapu, kau tama malanga lelei, kau tama malanga mālie, kau faʻa pehē, ʻoku lahi ange ʻetau ʻofa ki he ngaahi meʻa kehe. Tau ʻofa ki hono ʻofeina kitautolu he kakai, tau ʻofa he koloa. Tau ʻofa he langilangi mo e lakanga, mo e ngaahi meʻa pehē. ʻA ia ko e meʻa naʻe hoko ko ē ki he kau Fālesi mo e kau sikalaipe ʻi he Tohi Tapu, ʻo mahino ai, naʻa nau lau pē Tohi Tapu, ʻikai pē mahino ia kia kinautolu. Pea ʻoku aʻu mo au ki he tuʻunga ko ia, neongo ʻoku ʻilo e Kalisi mo e Hepelū mo e ngaahi meʻa kātoa ko ia, faʻu mo e tohi ki hono anga hono founga fakaʻuhingaʻi e ngaahi tohi ʻo e Tohi Tapu. Meʻa kiate au ia, ʻoku ʻi ai e ʻelemēniti fakalaumālie ia ʻo e liliu Tohi Tapu, ʻoku mātuʻaki fiemaʻu ia ke tau ʻilo, ke tau aʻusia. Koeʻuhi ka lava ke mahino ʻetau liliu, ʻetau fakaʻuhingaʻi e Tohi Tapu kiate kitautolu. Mahino kiate au ko hono ʻuhinga ʻoku ou hanga ʻo fakalea ʻetau kalasi ko eni ko e fakaʻuhinga fakalaumālie ʻo e Tohi Tapu. He ʻoku mahino ʻaupito mei he ngaahi meʻa ko eni, hangē ko e meʻa naʻa tau sio ki ai heʻetau kalasi kuo ʻosi. Mahino ʻaupito ai ko e fakaʻuhinga e Tohi Tapu, ʻoku ʻikai ko ha meʻa fakaʻatamai ʻataʻatā pē. Moʻoni ʻoku kau ai hotau ʻatamai, he ʻoku ui kitautolu ke tau ʻofa ki he ʻEiki ʻi hotau ʻatamai kotoa, mo hotau loto kotoa, mo hotau laumālie kotoa. ʻOku kau ai hotau ʻatamai, ka ʻoku ʻikai ko e ʻatamai ʻataʻatā pē. ʻOku ʻikai ko ha meʻa fakalea pē ia. Hangē ko e pehē ke ako e Kalisi, pe ko e Hepelū, pe ko e lea fakapilitānia, pe ko e hā. ʻOku ʻikai ko ia ʻataʻatā pē. Pe ko e anga hono ngāueʻaki ʻo ha founga vete Tohi Tapu. Hangē ko e meʻa naʻa ku lau ki ai, naʻa ku tuʻu ko e konga lahi e taimi naʻa ku fai ako ai ko ē ʻi he Kolisi Tohi Tapu. Ko e ngāue naʻe fai ko hono fokotuʻu e ngaahi founga ke vete ʻaki e Tohi Tapu. ʻOku ou pehē ki he tuʻunga ʻoku ou ongoʻi, ʻoku ʻikai ke tokoni mo ia kiate kitautolu. ʻOku ʻikai ko e founga vete Tohi Tapu ʻataʻatā pē ʻoku fiemaʻu ke tokoni kiate kitautolu hono fakaʻuhingaʻi e Tohi Tapu. Pea ʻoku ʻikai ke fakafalala ai ʻete ʻilo e kalama e Tohi Tapu. Hangē pē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, pe ko e tuʻunga fakahisitōlia, pe ko e puipuituʻa. ʻOku lahi ʻaupito e kakai ʻoku nau ʻomai ko e ʻeke puipuituʻa. Hangē ʻoku nau fakakaukau tokua ʻoku fakatefito e falala ʻa e mahino ʻete fakaʻuhingaʻi e potu folofola, koeʻuhi ko ʻete ʻilo e puipuituʻa. ʻOku mahuʻinga pē ka ʻoku ʻikai ko ia ʻataʻatā pē. ʻOku ʻi ai e tefitoʻi meʻa toe mahuʻinga ange he ʻū meʻa ko eni ʻoku fiemaʻu ke tau aʻusia, koeʻuhi kae lava ke tau hanga ʻo fakaʻuhinga totonu ʻa e Tohi Tapu. ʻA ia, ko e ʻuhinga ia kuo pau ai ke lau fakalaumālie ʻa e Tohi Tapu. Koeʻuhi, ko e natula ko ē hotau loto. Mahino pē natula hotau loto, ʻoku lau ki ai ʻa Sīsū ko ē ki he ongo tangata ko ē hala ki ʻEmeasi, ʻi he Luke vahe 24, veesi 25. ʻA kimoutolu ʻa e kau vale. ʻA ia ko e foʻi lea ʻoku ʻoange ʻe Molitoni ko e taʻeloto. ʻA e kau vale. Ko e hā kuo tuai pehē ai homou loto ke mou tui ki he meʻa naʻe lea ʻaki ʻe he kau palōfita. ʻA ia ko hono ʻuhinga foki, ʻa Sīsū ʻo pekia pea toetuʻu, tala ʻe he kau palōfita, ʻAisea 53, ʻe fakamamahiʻi ia, pea hilifaki ʻetau ngaahi angahala, pea te ne pekia. Talamai ʻe Hōsea vahe 6, ʻe hili ʻaho ʻe tolu, pea te ne toetuʻu. ʻA ia, ʻikai ke mahino ia ki he fuʻu kakai ko eni, ʻa ia ko ē naʻa nau mamata tonu he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, natula ko ē hotau loto, ʻoku fonu ai e vale ai, pea ʻoku fonu ai e taʻetui hotau loto. Ko hono ʻuhinga ko ē ʻoku faingataʻa ai ke tau pehē ko e foʻi meʻa fakakalama, pe ko e foʻi meʻa fakapoto ʻataʻatā pē ia ʻoku fiemaʻu ko ē ke tau ʻilo ki ai, pe ko e lea faka-Hepelū, pe ko e lea faka-Kalisi. Tau mahuʻinga pē ngaahi meʻa ko ia, ka ʻoku ʻikai ko ia. ʻOku mahuʻinga fakamatala, ē? ʻOku tonu ke ke mātuʻaki, neongo te ke maʻu ko ē Kalisi mo e Hepelū, meʻa ʻoku maʻu ʻe he kau toketā Tohi Tapu ko ē naʻa nau mimio e Tohi Tapu he loto fale ko ē Metotisi ʻo tui ai e kakai ke tali fakasōtoma. Ko e kau toketā Tohi Tapu ia. Sio, ʻilo nautolu e kalama mo e lea Hepelū mo e Kalisi. Ka ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu, ʻoku ʻikai ke tatala e poʻuli mei honau ʻatamai. Ko hono ʻuhinga ʻoku nau hanga ʻo mimio e Tohi Tapu ke tatau pē mo ʻenau fakakaukau. ʻA ia ko e tefitoʻi natula ko ē hotau loto. Fonu ai e vale ai, fonu ai e taʻetui. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ai ke tau lau fakalaumālie ʻa e Tohi Tapu. ʻIkai ngata ai, talamai ʻe Loma vahe 8 veesi 7 kiate kitautolu. Ko e ʻatamai ko ē ʻoku nofo ʻi he kakano, ʻoku fehiʻa ia ki he ʻOtua. ʻOku angatuʻu ia ki he ʻOtua. Ko ia ʻoku ʻikai pē ke fie tukulolo ia ki he ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ke ne malava ia ke tukulolo. ʻA ia kapau ʻoku nofo mo ia he kakano, teʻeki ai ke fanauʻi foʻou koe ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Te ke ako koe Kalisi, te ke ako koe Hepelū, te ke ako e kalama, tuʻunga fakakalama, ʻatu mo e founga liliu Tohi Tapu, mo e founga fakaʻuhinga Tohi Tapu. ʻE ʻikai pē te ke lava ʻe koe ke fakaʻuhingaʻi lelei e Tohi Tapu, koeʻuhi ʻi ho laumālie ʻoʻou. Teʻeki ai ke ke loto koe ke ke tukulolo ki he Tohi Tapu, te ke mimio ʻe koe e Tohi Tapu, koeʻuhi ke ʻalu pē ʻo tatau mo e meʻa ʻoku ke tui. Ka ko e meʻa ʻoku tau sio he ʻaho ni he siasi. ʻOku afe pehē e siasi he ʻaho ni, ki he ngaahi meʻa ko ē, ki he ngaahi tokāteline taʻefakatohitapu. Ko e ngāue ʻa e kakai ʻoku nau ʻilo e Hepelū mo e Kalisi mo e kalama mo e hā fua e ngaahi meʻa ko ē. Ngaahi meʻa fakatekinikale ʻo e Tohi Tapu. Ka ʻoku ʻikai ke liliu honau loto. Ko e kau angatuʻu ki he ʻOtua. Ko e kau toketā ʻoku kei nofo ʻenau moʻui he kakano. Nau hanga fakafepakiʻi ʻa e ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua, he ʻoku ʻikai ke nau lava nautolu ke nau tukulolo ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku ʻikai ke nau lava, ko hono ʻuhinga, he kei fefeka honau loto, kei nofo honau loto ʻonautolu ʻi he kakano. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke tau talanoa ko eni ʻi heʻetau kalasi ko eni, ʻoku ou fakaʻamu ʻe iku pē ʻo mahino ai kia kimoutolu ʻa e mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito ke fakapapauʻi hoʻo moʻui ʻoku fanauʻi foʻou ʻi he Laumālie. Koeʻuhi ko e palopalema ko eni ʻoku tau fanongo ai ko ē he fakaʻuhinga halaʻi mo e mimio mo e Tohi Tapu, ko e palopalema fakaʻatamai. Ko e palopalema fakalaumālie. Ko e loto ia ʻoku kei fonu he kakano, kei fakafefeka he kakano, teʻeki ai ke loto ia ke tukulolo ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. ʻA ia ko ia pē, ka ke manatuʻi, ʻoku toe fakamanatu mai pē ʻetau fili fakalaumālie ʻo Kolinitō vahe 4, veesi 4, ē? Ko e ʻOtua ʻe tuʻu ko eni, ʻoku ne fakakuihi ʻa e ʻatamai ʻo e kau taʻetui. ʻO ne hanga ʻo taʻofi kinautolu mei he mamata ki he maama ʻo e kosipeli ʻo e langilangi ʻo Kalaisi. ʻA ia ko e ʻīmisi ʻa e ʻOtua, ʻa ia hanga ʻe he tēvolo ʻo kuihi e mata ʻo e kau toketā Tohi Tapu ko eni. ʻA ia ʻoku nau nofo he ngaahi siasi fakasōtoma, ē? Koeʻuhi ko ʻenau nau sio nautolu he langilangi ʻo Kalaisi, pea nau ʻiloʻi ʻa e meʻa ʻoku moʻoni, pea nau tukulolo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Nau nautolu leʻei e folofola ke tatau pē mo e meʻa ʻoku nau fakakaukau ki ai. Ko ia ai, kuo pau ke mātuʻaki fakalaumālie ʻetau lau mo hono fakaʻuhinga ʻo e Tohi Tapu. Pau ke fai ia ʻi he fakalaumālie. ʻE tau vakai heni ki he lau e Tohi Tapu, ki hono lau ko ē e Tohi Tapu, ki he anga fai hono lau fakalaumālie ʻo e Tohi Tapu, koeʻuhi ke tau ako ai. Ke tau lau fakalaumālie, ʻa ia ko e tui ko e tokolahi ʻo moutolu, ko e fakaʻamu pē ʻe kau ako. Ko moutolu, mou ʻā he pongipongi kotoa pē ʻo lau hoʻo folofola. Kapau ʻoku ʻikai ke ke ʻā koe ʻo lau hoʻo folofola, ka ʻoku ke tukutuku pē koe ke toki haʻu ki heʻetau kiʻi kalasi ko eni ʻo fanongo e folofola, ʻoku teʻeki ai ke fanauʻi foʻou hoʻo moʻui. Ko hono ʻuhinga ko e tokotaha ʻoku fanauʻi foʻou, te tau sio ki ai ʻanai. Tokotaha ʻoku fanauʻi foʻou ʻene moʻui, ʻoku holi hono laumālie ʻoʻona ki he folofola ʻa e ʻOtua, hangē ko e holi e tia ki he tafenga vai ʻaho kotoa pē. Koeʻuhi ko ʻene meʻakai. Sio, ʻo kapau ʻoku ʻikai ke ke lau ʻe koe e folofola he uike, ka ke toki tali pē ke ke ʻalu ʻo fanongo he malanga ko ē Sāpate, pe ko e folofola pē ʻoku ke lau ko ē uike kotoa pē, ʻa e folofola ko ē ʻoku ke teu malanga ai. ʻOsi ke tuʻunga ko ia. ʻA ia, ʻoku vaivai hotau laumālie, ʻi he ʻikai ke fafanga ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, he ʻaho kotoa pē ke tau kai mo inu mei he folofola, koeʻuhi ke tau mālohi. Ke hanga hotau ʻatamai ke maʻu ai ha mālohi. Ke tau fai ʻaki e ngaahi meʻa ko ena ko hono malangaʻi, hangē ko hono fakaʻuhingaʻi, ke fai ʻaki e malanga mo e ngaahi meʻa ko ia, ē? Ko e anga ʻo ʻetau lau ko ē Tohi Tapu, ʻe mātuʻaki fakafalala ia, heʻetau aʻusia ʻa e fanauʻi foʻou ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e meʻa naʻa tau talanoa ki ai he kamata. ʻE maʻu ia ʻe he kau ako, ke fakapapauʻi e fanauʻi foʻou ʻo e moʻui. Ko e palopalema lahi ia he ʻaho ni ʻo e ako ko eni, ako Tohi Tapu. Ko e fai ʻe he kakai, teʻeki ke fanauʻi foʻou ʻenau moʻui. Pea ʻe ʻatu e ngaahi fakahinohino ko eni, maʻu mo e ngaahi meʻa kangatoa ko eni, pea te ke ʻalu koe ʻo mimio ʻaki pē folofola ke tatau pē mo e meʻa ʻoku tui ki ai e kakai kotoa pē ʻo māmani. Koeʻuhi, he teʻeki ai ke tukulolo hoʻo moʻui ʻa koe ki he folofola ʻa e ʻOtua. Teʻeki ai ke fanauʻi foʻou, teʻeki ai ke fakaʻamu koe, he ʻaho kotoa pē ko e ʻuhinga hoʻo haʻu ʻo kau he ako ko eni. Koeʻuhi he ʻoku fiekaia ho laumālie ʻo ke folofola ʻa e ʻOtua he ʻaho kotoa pē. Ke lau e folofola, ka ke fakaʻamu ke hanga he ʻOtua ʻo tatala kiate koe ʻa e ʻuhinga ʻene folofola. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku ou lea ki ai ko ē ʻa Sīsū ko ē kia Nikotīmasi. Ko e moʻoni ʻoku ou tala kiate kimoutolu, kuo pau he ʻikai ke fanauʻi foʻou ha taha, ʻikai ke lava ʻo mamata ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻE tatau ai mo e Tohi Tapu. Pau he ʻikai te ke fanauʻi foʻou, ko e ʻikai te ke mamata koe ki he ʻuhinga e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga e folofola ʻa e ʻOtua, ko e fakamatala ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua naʻe hoko mai mo Sīsū Kalaisi. He ʻikai te ke lava koe ʻo mamata ki ai, he ʻoku kuihi koe ʻe he tēvolo, fakafefeka ho loto koe ʻe he tēvolo, ʻikai te ke lava koe ʻo sio ki ai. ʻA ia ko hono ʻuhinga ko ē pē ko ē ʻe Sione, ʻi he folofola ʻa Sīsū kia Sione vahe 3. Ko e meʻa ko ē ʻoku fanauʻi ko ē he kakano, ko e kakano ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku fanauʻi he laumālie, ko e laumālie. ʻOua te ke ofo heʻeku pehē atu, kuo pau ke ke fanauʻi foʻou. Ko e angi ko ē ʻa e matangi, ʻoku angi pē ki he potu ʻoku loto ki ai. Tau fanongo pē ki he lea ʻa e matangi, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo pe ʻoku haʻu mei fē, pe ʻalu ki fē. Tatau tofu pē mo e ngaahi laumālie ko ē fanauʻi foʻou. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo tautolu pe ʻoku haʻu mei fē, ʻalu ki fē, ka ʻoku tau sio ki he liliu e moʻui. Hangē ʻoku tau sio ki he fuʻu ʻakau hono puhi he matangi. Mapeʻe ki he tafaʻaki ko ē, mapeʻe ki he tafaʻaki ko ē, mahino ai ʻa e ivi ʻo e matangi ko ē, ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku angi ki he moʻui ʻa e fuʻu ʻakau, mo ʻetau moʻui ko ē ʻatautolu, ē? Ko e meʻa ʻoku fanauʻi ʻe he kakano, ʻa ia ko e ʻuhinga ʻoku ou talanoa eni kiate kitautolu ʻoku fanauʻi mai, tautolu kātoa, tau tutupu kotoa pē kitautolu mei he kakano. Ko e meʻa mate pē kitautolu. Meʻa ʻoku lau ki ai ʻa Paula ko ia ʻEfesō vahe 2. Naʻa tau mate kotoa pē, we were dead. Ē? Tau mate kotoa pē ʻi heʻetau ngaahi angahala. Ka toki hanga ʻe Kalaisi ʻo fakamoʻui kitautolu mei heʻetau ngaahi angahala, he ʻoku fakamoʻui pē kitautolu ʻe Kalaisi ʻaki pē ʻene kelesi. So, mo ne ka tau feinga pe ka tau ngāue, ko e ngāue ʻa e kelesi, ko e meʻaʻofa, ko e ʻuhinga e kelesi, ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ʻomai kiate kitautolu ke tau moʻui. ʻOku ʻikai ʻe fakatupu foʻou ʻe he Laumālie hotau tangata ʻi loto. Kapau ʻoku teʻeki ai ke fakatupu foʻou ʻa hotau tangata ʻi loto, mahino leva ko hono ʻuhinga ʻoku tau kei kui pē. Ke hanga he ʻOtua tuʻu ko eni ʻo kuihi hotau ʻatamai. Pea mo e ko e ʻuhinga ko ʻetau taʻetui ki he folofola ʻa e ʻOtua. Kuihi ʻe he ʻEiki ʻo e maama ko eni hotau ʻatamai. Koeʻuhi ke ne taʻofi ʻe ia kitautolu mei he mamata ki he maama ʻo e kosipeli, ʻo e lāngilangi ʻo Kalaisi, ʻa ia ko e ʻīmisi ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e meʻa tonu ke tau lau ko ē, tau tonu tau lava sio ai kia Sīsū Kalaisi. Ko e ʻīmisi ia ʻo e ʻOtua. Ia. Ka koeʻuhi kuihi kitautolu ia ʻe he ʻOtua ʻo e maama ko eni, tau lau pē tautolu ʻoku ʻikai pē mahino kia tautolu e meʻa ʻoku tau lau. ʻA ia, ko e meʻa fakalaumālie. Ia, pea ʻoku ʻikai ke tali ʻe he tangata fakakakano e meʻa laumālie. Meʻa ʻoku lau ki ai ʻa Paula ko ē ʻuluaki Kolinitō vahe 2 veesi 14. Ia, tokotaha ko ē ʻoku ʻikai ke ne maʻu e Laumālie, ʻoku ʻikai ke ne tali ʻe ia ʻa e meʻa ko ē ʻoku ʻomi mei he Laumālie ʻo e ʻOtua. He kiate ia ia, ko e fuʻu koto vale ia. ʻOku ʻikai ke ne lava ke mahino ki ai. He ko e meʻa eni ʻoku ʻilo fakalaumālie ki ai. ʻA ia ko e, tau sio ko eni ki he kakai ko ē ʻoku nau tui ki he fakasōtoma, tui ki he malanga kakai fefine, mo e ngaahi meʻa ko ia. Ko e taimi ʻoku tau fakamatala tautolu e Tohi Tapu, ʻa e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tapui ʻe he ʻOtua, ʻoku hangē ia nautolu ha meʻa, ko e meʻa muli. Nau ʻalu nautolu ʻo ʻikai, ʻoku ʻikai ke moʻoni e ngaahi meʻa ko ē. Ko e ʻuhinga he ʻoku kuihi honau loto mo honau ʻatamai ʻe he ʻOtua ʻo e tuʻu ko eni, pea ʻoku ʻikai ke nau lava nautolu ʻo tali ʻa e meʻa ko ē ʻoku ʻomai mei he Laumālie ʻo e ʻOtua. Manatuʻi ko e folofola ko e meʻa ʻoku ʻomai mei he Laumālie ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi ko e folofola kotoa pē kuo mānavaʻaki ʻe hotau ʻOtua. Ko ia, kuo pau ke fanauʻi foʻou kitautolu, ka tau maʻu e moʻui ʻa e Laumālie, koeʻuhi ke tau lava ʻo sio ʻaki e ngaahi meʻa ʻa e Laumālie. ʻA ʻene fakaʻofoʻofa ange e ngaahi meʻa ʻa e Laumālie, ngaahi meʻa ko ē ʻoku talanoa ki ai e Tohi Tapu. Koeʻuhi ke fakaʻofoʻofaʻia hotau loto e folofola ʻa e ʻOtua, e ngaahi meʻa ʻoku talanoa ki ai e folofola, ʻo fakaʻofoʻofa ange e ngaahi meʻa ʻo māmani. He ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau fie lau e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē, ʻoku kei fakaʻofoʻofa ange kia tautolu ia e ngaahi meʻa ʻo māmani. Ngaahi meʻa fakaʻitāniti ko ē ʻo e ʻOtua. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau fie, ʻoku ʻikai ke haʻatau tukupā ʻatautolu he ʻaho kotoa pē ke lau ʻene folofola, he koeʻuhi ʻoku kei mālie ange ʻa māmani ia kiate kitautolu. Ka tau ʻi ai pe ko e hā hoʻo meʻa ʻoku fai, ka ko e taʻe lau ko ē folofola, ʻoku mahino, ʻOku kei mālie ʻa māmani ki hoʻo moʻui ʻi he ngaahi meʻa ko eni. Sai. Ko ʻetau fanauʻi foʻou, fakahoko ia ʻe he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia, ʻoku mahuʻinga ai ʻetau aʻusia ʻa e fanauʻi foʻou, mo ʻene felāveʻi ko ē mo e anga ʻetau lau e Tohi Tapu. He ʻoku fanauʻi foʻou kitautolu he folofola ʻoku tau lau. Pea ʻi hono fanauʻi foʻou kitautolu he folofola ʻoku tau lau, ʻoku tau fiefia ai, koeʻuhi ke tau hokohoko atu hono lau e folofola ko ia. Koeʻuhi ko e folofola ʻoku ne fai ʻetau fakafoʻou. So ke, Sēmisi vahe ʻuluaki, ʻoku ʻi ai e veesi 18 mo e veesi 21 ko ē ʻoku ou toʻo mai ko ē. Pea ko hono finangalo pē ʻoʻona, ʻa ia ko e lau eni ki he ʻOtua, finangalo pē ʻOtua, naʻa ne fakatupu ai ʻa kitautolu ʻaki ʻa e folofola ʻo e moʻoni. Mahino ko e finangalo pē ʻOtua, ʻoku ne fakatupu foʻou kitautolu, ʻoku ne fanauʻi foʻou ai kitautolu ʻaki e folofola ʻo e moʻoni. Koeʻuhi, ʻa ia ko e taumuʻa, ke tau hoko ko e ʻuluaki fua ʻi hono kakai. ʻA ia ko kitautolu ʻoku fanauʻi foʻou, ko e polopolo ia ʻo e kakai ʻa e ʻOtua. Veesi 21. Ko ia, mou liʻaki ʻa e ʻuli kotoa pē, pea mo hono lahi fau ʻo e angahala, pea tali ʻi he angavaivai ʻa e folofola kuo tō, ʻa ia ʻoku mālohi ke fakamoʻui homou laumālie. Meʻa mahuʻinga ʻaupito, ē? Angavaivai, ke mou liʻaki e ʻuli kotoa pē. ʻA ia, ʻoku faingataʻa hono fanauʻi foʻou kitautolu he folofola, he ʻoku fonu hotau loto he ngaahi ʻuli kehekehe. Mātuʻaki mahuʻinga ke tau kole ki he ʻOtua ke ne tafi e ʻuli ke maʻa ʻetau moʻui koeʻuhi ka lava ke fanauʻi foʻou ʻetau moʻui he folofola ko eni kuo tō. ʻE mālohi e folofola ko ia ke ne fakamoʻui hotau laumālie. So ke, ʻoku ʻikai ke tau lava kitautolu ke fanauʻi foʻou kitautolu ʻe kitautolu pē. Ke te ke ʻalu pē koe ʻapongipongi pē ke pehē, ʻō, te u fanauʻi foʻou ai, ʻaho ni ʻikai lava. Ko e meʻa ko ē ʻoku pau ke fai he ʻOtua. ʻA ia, ko e meʻa te ke fai ko e kole ki he ʻOtua, ʻe ʻOtua, fakafoʻou muʻa ʻeku moʻui. Fanauʻi foʻou ʻeku moʻui. Ka ʻoku fuoloa ʻeku nofo ʻaki e motuʻa, ko e meʻa ʻoku taʻemahino pē he folofola ia. ʻAlu ʻo kumi holo e ngaahi meʻa fakapoto, mo e ngaahi meʻa pehē ʻo pehē ko e meʻa ia. Ka tā ko e meʻa ia, kuo pau ke fanauʻi foʻou ʻeku moʻui, ke lava ke u tukulolo ki hoʻo folofola, ka lava ke fakamoʻui au, ke fanauʻi foʻou au he folofola. Pea ko hono fanauʻi foʻou kitautolu, ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko e meʻangāue ia ko ē ʻoku ne fai ʻaki hotau fanauʻi foʻou. ʻA ia ʻoku ʻikai ke pehē ko ʻetau lau pē folofola, ko e folofola ʻoku tau lau, ʻoku ngāueʻaki ʻe he ʻOtua e folofola ko ia ke fakafoʻou ʻetau moʻui. ʻA ia ko e meʻangāue ia ko ē ko hono fanauʻi foʻou kitautolu, ē? Pea ko hono fanauʻi foʻou kitautolu he folofola, ke tau hoko ko e fai ki he folofola. ʻA ia, ko hono kehekehe eni. Kapau ko koe ko e tokotaha ʻoku teʻeki fanauʻi foʻou koe, ʻoku ke haʻu koe ki he folofola, ki he Tohi Tapu, ko e foʻi fakakaukau lelei pē. Ko hoʻo lau ko ē Tohi Tapu, ko hoʻo lau pē ko e ngaahi meʻa, ke maʻu foʻi meʻa ʻoku mālie. Ē, ʻo e meʻa ʻoku mālie, ʻi mālie tama foʻi, pe kuonga fakapoto foʻi meʻa, ē? Tokotaha ʻoku fanauʻi foʻou, haʻu ia ʻo lau e folofola, ke ne kole ki he ʻOtua, ke ʻai muʻa ke moʻui heʻene moʻui meʻa ko ia. ʻOku ʻikai ko ha fakakaukau lelei pē ia. Ko e ngaahi fakakaukau lelei ia, meʻa te ke maʻu ko e tohi filosofia mo e ngaahi meʻa pehē, lau e filosofia ʻa Palato mo Sokolotesi mo e ngaahi meʻa pehē. Ko e meʻa ko ē ʻa e Tohi Tapu, ko e meʻa e folofola ia, ʻoku ʻomi ia ke liukava ʻaki ʻetau moʻui. Koeʻuhi ke tau tukulolo ki ai pea tau fakaʻamu he ʻaho kotoa pē ke tau moʻui ʻaki ʻa e folofola ko eni kuo liliu, kuo ne liliu ʻetau moʻui. Koeʻuhi ko ʻetau fanauʻi foʻou, ko e mana fakaofo ia ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai ʻiate kitautolu. Sio, ko e anga ʻene hoko ko e fanauʻi foʻou kiate kitautolu, ʻoku hoko ia heʻetau tali angavaivai ʻa e folofola kuo tō. ʻA ia ko e meʻa kuo pau ke tau mātuʻaki fakavaivai ʻetau, meʻa lau ko ē ʻAisea vahe 66, naʻa tau sio ki he lēsoni ko ʻAisea. Tokotaha ko ē ʻoku toka ki ai ʻa e hōifua ʻa e ʻOtua, ʻa e tokotaha ko ē ʻoku taka angavaivai, pea loto mafesi, pea ʻoku tete he fanongo ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. ʻA ia ko e tali angavaivai, pau ke tau mātuʻaki fakavaivai ʻetau moʻui. He ko e manatuʻi e meʻa naʻa tau lau ki ai ʻa Loma vahe 8. Ko e tokotaha ko ē ʻoku ʻatamai ko ē ʻoku fakakakano, teʻeki ke lava ai ke tukulolo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ʻene ʻikai ke lava, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha mālohi ia ʻiate ia ke tukulolo ʻaki ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia, ʻoku haʻu e folofola ʻa e ʻOtua ia ʻo tō ki heʻetau moʻui. Te u talanoa ki ai ʻa Sione vahe 15 veesi 7. Kapau ʻoku mou nofo maʻu ʻiate au, pea nofo maʻu ʻeku ngaahi lea ʻiate kimoutolu, te mou kole ʻa e meʻa te mou loto ki ai, pea ʻe fai ia kiate kimoutolu. Sio ki ai, ka ko e ʻuhinga e fakakaukau, haʻu e folofola ko e folofola ko ē ʻoku tō, ʻoku nofo maʻu e folofola ʻiate kitautolu. ʻA ia ko e ʻuhinga, ʻoku ke maʻuloto ha folofola, ʻoku ke lau ko ē folofola ʻaho, ʻoku ke ʻalu ke fakakaukau ki he folofola ko ia, pea ke loto he folofola ko ē, pea ko e lau pē ko ē, e folofola ko eni, ko e lau pē folofola ia, ʻoku tuku ki ai, ko e lau pē kuo lava lau, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane meʻa naʻe maʻu mei he folofola ko ē ʻoku ne lau he ʻaho kotoa pē, ke ʻalu ko e foʻi veesi ʻoku lauloto ai, pe ko ha palōmesi ʻa e ʻOtua ʻoku ne puke mei ai. ʻA ia ʻoku mahino leva ko e lau pē ko ē folofola, ʻosi pē hoʻo lau haʻu e tēvolo ia ʻave meʻa. Ka ke nofo koe mo e halaʻatā. ʻA ia, so, ko e fakaʻilonga ia ʻoku kei mālohi ngāue ʻa e tēvolo ia ʻi hoʻo moʻui. Pea kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha folofola ʻoku ke maʻuloto, pe ʻoku ke lau pē ko ē folofola ʻa e ʻOtua pea ʻosi pē tuku ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia te ke maʻu he ʻaho ko ē ke ke fakakaukau, ʻō, ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke u nofo kole ki he ʻOtua he ʻaho ni, koeʻuhi ke liliu ʻeku moʻui ʻo fakatatau ki he meʻa ko eni ʻa e folofola. ʻA ia, he fakaʻamu ʻa e ʻOtua ko hono ʻomai e folofola, tō e folofola ki heʻetau moʻui, ke nofo maʻu ʻiate kitautolu. Pea ko e meʻa ʻoku ne hanga fakatupu ʻiate kitautolu ko e faʻa lotu. Koeʻuhi ke tau kole ki he ʻOtua ke ne fakamoʻui e folofola. ʻA ia ko e folofola ia, ko hotau DNA, ko e hū ki he DNA, ko e tohi ia ko ē ʻoku ne hanga, ko e tohi ia ʻo ʻetau moʻui. ʻA ia ko e fakakaukau e DNA, ko hono ʻuhinga ʻoku kehekehe, ʻoku tau kehekehe, fōtunga ʻoʻou mo e fōtunga ko ʻoʻoku, ko e kehe ʻo e DNA ʻoʻou mo e DNA, ē? ʻA ia ko e tohi ia ko ē ʻoku ne hanga puleʻi ʻa e fakafōtunga ʻetau moʻui he tapa kotoa pē ʻo ʻetau moʻui. ʻA ia, ko e hoko e folofola ia ko ʻetau moʻui. ʻOku ne fakafōtunga kitautolu ʻia Kalaisi. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻi heʻetau tali e folofola, tali angavaivai, ka ʻoku tau fakaʻamu leva tautolu he ʻaho kotoa pē ke tau toutou omi ʻo tali e folofola ko ē, ʻo fakavaivai ʻetau moʻui ki he folofola ko ia. Ke tau toutou haʻu ʻo fakavaivai ʻetau moʻui ki he folofola ko ia, ʻoku mafai e folofola leva ko ia ke ne fakamoʻui hotau laumālie. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku lau ko ē ki ai ʻuluaki Pita vahe 2 veesi 2. Mou holi lahi, ʻo hangē ko e fānau toki fāʻeleʻi, ki he huʻakau taʻekākā ʻo e folofola, pe ko e huʻakau taʻehuʻi, ē, ʻa ia ko e foʻi lea, koeʻuhi ke mou tupu ai. ʻA ia ko e fakakaukau ke tau holi, ʻa ia ko e tō ko ē folofola ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, tau fakavaivai ki ai, pea ne mafai ke fakamoʻui hotau laumālie. ʻOku tau holi ki he folofola he ʻaho kotoa pē, hangē ko e holi ʻa e kiʻi pēpē toki fāʻeleʻi ki he huʻakau taʻehuʻi ko ē, ʻa ia ko ʻene moʻui ia. ʻO kapau ʻe ʻikai ke maʻu e huʻakau ko ia, heʻikai ke kakato ʻene moʻui, ʻikai ke moʻui ia. ʻA ia, ʻoku pukepuke hotau fanauʻi foʻou ʻe he folofola, ʻaki ʻetau toutou holi ke inu mo kai mei he folofola ʻa e ʻOtua. So, ko e fakaʻilonga ia ko ē e fanauʻi foʻou naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Ko e kakai ʻoku nau holi ki he folofola he ʻaho kotoa pē. Nau fakakaukau ki ai, nau lotu ki ai. ʻOku nofo maʻu e folofola ko ia ʻi heʻenau moʻui he ʻaho kotoa pē. Pea ʻoku anga pehē leva ʻetau feohi tuʻu maʻu mo e ʻOtua. So, ko ʻetau feohi tuʻu maʻu mo e ʻOtua, ko ʻene folofola, ʻoku nofo maʻu ʻetau, tau lea ʻaki ʻene folofola ki ai, pea ko e ʻuhinga ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku ne lea ʻaki mai, pea tau lea ʻaki ʻene folofola ko ia, ke tau feohi ai mo ia, pea tauhi ʻaki ia hotau fanauʻi foʻou, ʻa ʻetau holi ke kai mei he folofola ʻa e ʻOtua he ʻaho kotoa pē. Hangē ʻoku fanauʻi e pēpē, ke nau fanauʻi pea nau mānava holi ki he huʻakau taʻehuʻi. ʻOku pehē mo tautolu, fanauʻi foʻou kitautolu, ke tau mānava ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo tau holi ki he huʻakau taʻehuʻi, ko e folofola ʻa e ʻOtua, pea ke tau moʻui. Sai, ko hono tali fakalaumālie ko ē ʻo e folofola, ʻa ia ko e ʻuhinga ko ʻetau lau, feinga eni ko ē ke tau talanoa ki hono lau fakalaumālie e folofola, pea ʻoku tau tali fakalaumālie e folofola. Ko e meʻa ʻe tolu, ko e meʻa ʻe tolu ʻoku ne fakaʻilonga ko ʻetau tali angavaivai e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuluaki, he ʻoku fakamoʻui ʻa hotau laumālie. ʻOku ke ongoʻi moʻui ho laumālie. ʻOku ke ongoʻi ʻoku fonu pē ho ʻatamai he ngaahi ʻilo kehekehe. Kalisi mo e Hepelū mo e foʻi vōkepi ʻa hai mo e foʻi lea ko e hā. Ē, fonu ai ho ʻatamai ʻo. Ka ʻoku liliu eni ho laumālie. Ko e ongoʻi ʻoku lave e folofola ki ho laumālie ko ē. Ko hono ua, ko e folofola ko eni ʻoku tau moʻui ai ko eni ʻoku tō ki heʻetau moʻui, ʻi he mana fakaofo ko ē ʻetau fanauʻi, ʻoku aka ai ʻa e kotoa e folofola heʻetau moʻui. ʻA ia, neongo ʻetau tali e folofola mei he Tohi Tapu, ko hono tali, ko e ngāue ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu. Manatuʻi e talanoa ko ē ki he tengaʻi mūsita. ʻA e kelekele ko ē ʻoku tō pē folofola ki ai pea tupu, ʻoku ʻikai ke aka ai. ʻA ia ko ʻene haʻu pē ʻahiʻahi ʻa e tēvolo, ko ʻene haʻu pē fakatanga ia, vaivai ko ia ki ai. ʻA ia ʻoku ʻikai ke moʻui e folofola ia, ke ne hanga ʻe he folofola ʻo puleʻi hoʻo moʻui, ke ne hanga ʻe he folofola ʻo fakaʻulungaanga hoʻo moʻui he taimi kotoa pē. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha folofola ʻi hoʻo moʻui. Hangē pē ko e haʻu ko ē, haʻu pē ke ne fanongo fiefia ʻosi pea ke ʻalu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe taha ʻe hoko ki hoʻo moʻui ke ne liliu ʻa hoʻo moʻui. Mahino leva ia, ʻoku kei nofo hoʻo moʻui ʻi he fakakakano, ē? Sai, ko hono tolu, ʻoku tau tali angavaivai e folofola. He ʻoku toe ngāueʻaki ʻe Sēmisi e foʻi lea ko eni ko e angavaivai, ʻia Sēmisi vahe 3 veesi 13. Ko hai ia koā ʻiate kimoutolu ʻoku poto mo ʻilo meʻa, ʻē, ke ne ʻai ke hā ʻene ngaahi ngāue ʻi he lelei ʻene tōʻonga ʻo fai ʻaki ʻa e angavaivai ʻa poto. Sio ki he, ko e angavaivai ko ē, tau ko hono fakavaivai ʻetau moʻui, tau tali angavaivai ko ē folofola, ko e angavaivai ʻa e poto. Ka ko e poto ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa Sēmisi, ko e faʻahinga poto ē ʻoku ʻalu hifo mei ʻolunga mei he ʻOtua. ʻA ia, ko e angavaivai ko eni ʻoku tau tali ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua ke fanauʻi foʻou kitautolu, ko e ngāue pē mo ia ʻa e ʻOtua ʻoku fai heʻetau moʻui. ʻA ia, ʻoku mahuʻinga ke tau kole ki he ʻOtua ke fakavaivai ʻetau moʻui ki heʻene folofola ko ē ʻa e ʻOtua, mo e lau ke fanauʻi foʻou ai ʻetau moʻui. Ko ia, ko e lau e folofola, ko ʻetau moʻui ia. Ia, ē? Mahino ko e fanauʻi foʻou kitautolu ki he folofola ʻa e ʻOtua, mahuʻinga ia ke anga ʻetau lau ʻo e Tohi Tapu. He ʻoku ʻomi ʻe he folofola maʻatautolu ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko ʻetau toutou tali ko ē folofola, ʻoku ne puke maʻu ʻetau moʻui taʻengata. Ko e meʻa ko ē te ne tokoni ʻetau moʻui taʻengata, ʻa ʻetau toutou lau ʻene folofola. ʻOku hokosia ʻetau toutou tali e folofola, he ngaahi founga hangē ko eni, ko ʻete fanongo ha malanga, ko ʻete lau ʻete folofola, fanongo ha malanga, ko e hangē ko ʻetau ako ko eni. Ko e ngaahi meʻa ko eni, tonu ke hoko ko e tokoni pē ia ki hoʻo lau folofola. ʻOku ʻikai ko hoʻo lau folofola eni, ko e toki haʻu pē ʻo lau folofola ʻetau kalasi. ʻOku tonu ke tokoni eni ki hoʻo lau folofola fakaʻaho. He ko e meʻa tefito ia, ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻi he Tohi Tapu. ʻOku aka loloto e Tohi Tapu ʻiate kinautolu ko ē ʻoku fanauʻi foʻou. ʻOku aka loloto e folofola ʻenau moʻui. He ʻoku hoko ko ʻenau moʻui. Pea ʻoku hanga ʻe he folofola, ʻa ia ko ē kuo tō, ʻo tohoaki ʻetau manako ki he Tohi Tapu he taimi kotoa pē. ʻOku tau lau ki ai, ʻoku tau holi ki he Tohi Tapu he taimi kotoa pē. Tau holi ki he folofola ʻa e ʻOtua he taimi kotoa pē. Tau fiefia he haʻu ʻo fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. He ʻoku hoko e Tohi Tapu ko ʻetau moʻui ia. Pea ʻoku faitatau ai heni e lau ʻa Sēmisi mo e lau ʻa Pita, ki hotau fanauʻi foʻou ko ē ʻoku fai he folofola. ʻA ia ko e ongo veesi ē. Sēmisi vahe 1 veesi 18 ki he 21 ʻoku pehē, koeʻuhi ko hono finangalo pē ʻoʻona, naʻa ne fakatupu ai ʻa kitautolu ʻaki ʻa e folofola ʻo e moʻoni. Koeʻuhi ke tau hoko ko e polopolo tokua ʻo e ngaahi meʻa kuo ne ngaohi. Seuke, mou lau ʻilo pē, siʻoku kāinga ʻofeina, ka ke vave e tangata fua pē ke fanongo, kae fakatotoka ki he lea, pea fakatotoka ki he ʻita, he ko e ʻita ʻa e tangata ʻoku ʻikai te ne ngāue ki he māʻoniʻoni fakaʻotua. Ko ia, mou hiko e veve kotoa pē mo e ngaohaʻa ʻo e loto kovi, ʻo mou tali angavaivai ʻa e folofola kuo tō, ʻa ia ʻoku mafai ke fakamoʻui homou laumālie. Ko Sēmisi, ko Pita ē. ʻUluaki Pita vahe 1, veesi 23 ki he vahe 2 veesi 3. He kuo fakatupu foʻou kimoutolu, ka ʻikai ʻaki ʻa e tenga ʻauha, ka ʻaki e tenga taʻeʻauha, ʻo fou he folofola ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku moʻui mo tolonga. Koeʻuhi ʻoku hangē ko e mohuku ʻa e kakano kotoa pē. Pea ko hono nāunau kotoa ʻoku hangē ko e fisiʻi mohuku. Kuo mā e mohuku, pea ngangana hono fisiʻi. Ka ko e folofola ʻa e ʻEiki ʻoku tolonga ʻo taʻengata. Pea ko ia ia e folofola naʻe ʻatu kiate kimoutolu ʻi he malangaʻaki ʻo e kosipeli. Ko ia, mou huʻihuʻi ʻa e loto kovi kotoa pē, mo e kākā kotoa pē, mo e faʻa mālualoi, mo e faʻa meheka, mo e fakakovi kotoa pē. Pea mou fai ʻo hangē ko e fānau toki fāʻeleʻi, ʻo mou holi ki he huʻakau fakaeloto ʻoku taʻehuʻi, koeʻuhi ke mou tupu ai ke aʻusia ʻa e fakamoʻui, ʻo kapau moʻoni kuo mou kamata ʻoku sai ʻa e ʻEiki. Sai, sio hono faitatau, ko Sēmisi talamai, naʻa ne fakatupu kitautolu, ʻa ia ko e ʻOtua ʻoku ne fakatupu kitautolu ʻaki ʻene folofola. Ko Pita talamai, kuo fakatupu foʻou kimoutolu. Sēmisi, ʻaki e folofola ʻo e moʻoni. Pita, ʻo fou ʻi he folofola ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku moʻui mo tolonga. Sēmisi, ke mou hiko ʻa e ngaohaʻa ʻo e loto kovi. Pita, mou huʻihuʻi e loto kovi kotoa pē. Sēmisi, mou anga vaivai. Pita, fai ʻo hangē ha fānau toki fāʻeleʻi. Sēmisi, mou tali e folofola kuo tō. Pita, mou holi ki he huʻakau fakaeloto ʻoku taʻehuʻi. Sēmisi, ʻa ia ʻoku mafai ke fakamoʻui homou laumālie. Pita, koeʻuhi ke mou tupu ai, ke aʻusia ʻa e fakamoʻui. Sio ki ai, hangē tofu pē ʻoku tō e folofola ʻiate kitautolu, ko e lau ʻa Sēmisi. Talamai ʻe Sēmisi ʻoku tō e folofola ʻiate kitautolu. Talamai leva ʻe Pita, ko e tō mo e kamata ki he folofola. Ko Pita ʻoku talamai ʻoku tau kamata ki he folofola ʻo ʻilo ʻoku sai. Sio, tau ʻahiʻahi, taste the word of God. Ko e tō mo e kamata ki he folofola ʻoku hoko ia hotau fanauʻi foʻou. Pea ʻoku hokohoko atu ʻa e tō mo e toutou kamata ki he folofola, he kuo tau tali ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku tau holi foki ki he folofola hangē ko e holi ʻa e kiʻi tamasiʻi toki fāʻeleʻi ki he huʻakau, ʻo tau tupu ai ki he fakamoʻui. He ʻoku mafai he folofola kuo tō ke fakamoʻui hotau laumālie. ʻA ia, ko e tō ʻo e folofola mo e holi ki he folofola, ko e ongo mana fakaofo ʻe ua ʻa e ʻOtua ʻoku fai ʻi hotau loto, he taimi ʻoku fanauʻi foʻou ai kitautolu. ʻOku ne tō, pea ne ʻai ke tau holi ki he folofola he taimi kotoa pē. ʻOku hoko ai ʻetau lau folofola fakaʻaho ko e fakatupulekina ʻo e mana ko ia heʻetau moʻui fakaʻaho ʻo tau tupu ai, hangē ko e lau ko ē ʻa Pita, tupu ai ke aʻusia ʻa e fakamoʻui. Sai, ko hono tali ko ē ʻo e lea ʻa e ʻaposetolo, manatuʻi ko e ngaahi lea ko ē ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he Tohi Tapu ko e ngaahi lea pē ko e kau tangata pē naʻa nau fai ai, ngaahi lea ʻa Paula. Ka ʻoku tali ia ʻe kitautolu pea mo e kakai naʻa nau fanongo ki ai, ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e ngāue ko ia, hono tali ʻo e lea ʻa e ʻaposetolo, ko e ngāue foki ʻa e manatuʻi, lahi hono fakafepakiʻi e ngaahi meʻa, e ngaahi lea ʻa e ʻaposetolo ʻi he ʻaho ni. Tala ʻe he niʻihi ʻoku nau tui nautolu kia Paula. Tala ʻe he niʻihi ia ko e ngaahi meʻa ʻa Paula ʻoku fakataimi pē ia. He ko Paula foki ʻoku ne talamai e kovi fakasōtoma, talamai ʻa e ʻoua ʻe malanga kakai fefine, ko Paula ʻoku ne talamai ke ʻai ʻufiʻufi e ʻulu e kau fefine, taimi ʻoku fai e lotu. Ko Paula, ka ʻoku mimio he kakai ʻaho ni. Ka ko hono tali ko ē e folofola ko ē, ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko e ngāue pē mo e ʻOtua. Sai, 2 Tesalonaika, vahe 2, veesi 13 ki he 14, ʻoku pehē, ko ia, ko e lau ena ʻa Paula ki he Tesalonaika. Ko ia ko kimautolu foki, ʻoku mau fai taʻetuku ʻemau fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi hoʻomou tali ʻa e folofola ongo telinga, ʻa e folofola ko ē naʻa nau fanongo ki ai he taimi ko ē naʻe malanga atu ai ki ai kiate kinautolu e folofola. Ko e folofola naʻe fakafofonga ʻiate kimautolu, naʻa mou tali ia ko e meʻa ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi naʻe ʻikai ko e lea ʻa e tangata naʻa mou maʻu. He ʻoku mahino foki ko e lea ʻa e tangata naʻe fai, ko Paula naʻa ne lea ʻaki. Ka naʻe tali ia ʻe Tesalonaika ko e folofola ʻa e ʻOtua, he ko ia mātē pē. Pea ko e meʻa foki ʻoku ngāngāue ʻiate kimoutolu ʻoku tui. Ko e ngaahi meʻa ʻe tolu ʻoku hoko, ʻa ia ʻoku lava ai ʻo tali e lea ʻa Paula, lea ʻa e kau tangata ko eni, ko e folofola ʻa e ʻOtua. He ko e hā ko e ʻuluaki, ko e lea ko ē ʻoku fai ʻe Paula, ʻoku lau ia ko e folofola ʻa e ʻOtua. He ko e hā? Hangē ko e lau ko ē ʻa Paula ko e 2 Kolinitō vahe 2 veesi 13. Ē? Koeʻuhi he ko e meʻa ko ē ʻoku nau fakamatala ki ai, ʻoku ʻikai ke fai ʻaki e ngaahi lea ʻoku aku mei he poto ʻo e tangata. Ko e ngaahi lea ko ē ʻoku nau lea ʻaki, ʻa eni ko ē ʻoku tau hiki tohi, nau hiki tohi, tau maʻu he Tohi Tapu, ko e meʻa naʻe ako ʻe he Laumālie kiate kinautolu kau ʻaposetolo. Sio hono mahuʻinga ko ē ke tau talangofua. Ke pehē ngata ai, talamai ʻe Paula ʻi Kalētia vahe 1 veesi 12. Naʻe ʻikai ko e maʻu mei ha tangata, pe ko e maʻu haʻane ako. Ko e meʻa naʻe fakahā mai mei he taʻehāmai ʻia Sīsū Kalaisi. Pea naʻa ne lea ʻaki e meʻa ʻi he mālohi ʻo e Laumālie. Ko e meʻa naʻe tala ko ē ʻi Tesalonaika, 2 Tesalonaika vahe 1 veesi 5. Ne tala heni naʻe hoko atu ʻemau kosipeli ko e ngeʻesi lea pē. Ka naʻe ō mo e mālohi, pea ō mo e Laumālie Māʻoniʻoni, pea mo e loto taʻetahalaʻa. Pea ʻoku fakamālō ʻa Paula ki he ʻOtua ʻi hono tali ʻe he kāingalotu Tesalonaika ʻene lea ko e folofola moʻoni pē ʻa e ʻOtua. Ko e hā ʻoku mahino ko e ʻOtua naʻe ngāue. ʻIkai ngata pē ko e folofola ko eni, ko e folofola ʻa e ʻOtua naʻe maʻu mei he ʻOtua. Ka ko e ʻOtua pē ʻoku ne toe hanga ʻo liliu e folofola ko ia he loto e kau Tesalonaika ke hoko ia ko e folofola moʻoni ʻa e ʻOtua. He ʻoku ne ʻilo ʻoku ʻikai ke hoko maʻu pē meʻa ko eni. Ke pehē ke tau fanongo maʻu pē ki he folofola ko eni pea tau pehē ko e folofola ʻa e ʻOtua. He ko e kakai, ē, mo e ʻuluaki 2 Kolinitō vahe 2 veesi 16, ko Paula ē ko e ngangatu ia ʻo e fakatau ki mala. Tautolu ko e kakai ʻoku fakatau ki he moʻui, tau fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, ko Ko e ngangatu ia fakatau ki he monū. Tau fiefia tautolu ai. Tau saiʻia tautolu ai. Ko e nanamu ia ʻo e moʻui, iku ki he moʻui. Ka ki he kau taʻetui, ko e folofola ʻa Paula ko e nanamu ia ʻo e mate. ʻO iku ki he mate. ʻA ia, ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tali kotoa ai pē e ngaahi folofola ko eni, ʻoku lea ʻaki ʻe he ʻaposetolo, koeʻuhi ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku fakatau ki mala ʻenau moʻui, pea ko e meʻa ʻoku ʻikai ke nau fie tali ai ʻa e ngaahi folofola ko eni ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua. Ka ʻoku fakamālō ʻa Paula ki he ʻOtua, koeʻuhi ko ʻene hoko ʻa e mana ko eni, fakaofo ko eni, ki he kāingalotu ko ē ʻo Tesalonaika, he ʻoku ne ʻilo, ko e mana fakaofo pē ʻa e ʻOtua. Ne ʻange ki he kāingalotu Tesalonaika ʻa e maama, ke nau ʻilo ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, ko e meʻa ʻoku lea ʻaki ʻe Paula, ko e folofola tonu ʻa e ʻOtua. He ko e ʻuhinga ko 2 Kolinitō vahe 4 veesi 4, ulo e maama he loto poʻuli. Pea ulo ʻi honau loto, koeʻuhi ke ulo atu ʻiate kinautolu ʻa e ʻilo ki he langilangi ʻo e ʻOtua, he fōtunga ʻo Sīsū Kalaisi. Ke mahuʻinga e meʻa. ʻA ia, ko hono tolu, ʻikai ngata pē ko e meʻa naʻe maʻu mei he ʻOtua, ʻikai ngata pē ko e mana ʻa e ʻOtua, ko hono tolu ko e lea ʻa e ʻaposetolo, naʻa nau tali ko e folofola tonu ʻa e ʻOtua, naʻe ʻikai ko ha folofola ʻoku mate, ka ʻoku moʻui. Sio, ko hono ʻuhinga ko ē ʻenau nau pehē ko e folofola ʻa e ʻOtua, talamai, talaange ʻe Paula, ko e meʻa ko eni ʻoku ngāngāue ʻiate kimoutolu ʻoku tui. Sio? Ko e kamata ʻe Paula ke ʻuhinga e meʻa ko ia, Tesalonaika vahe 2 veesi 14, naʻa ne pehē, nau maʻu ko e folofola ʻa e ʻOtua, pea nau fiefia ai, ke fehangahangai mo hono tautekovia kinautolu, pe ko hono fakamamahiʻi kinautolu, koeʻuhi ko Kalaisi. Sio, ko e ngāue e folofola ʻenau moʻui. Ne hanga ai ke nau fiefia ʻi he fakamamahi ko ē ʻoku fai kiate kinautolu. Koeʻuhi, sio, talaange naʻe hoko atu e kosipeli ko e ngeʻesi lea pē, naʻe ʻalu atu mo e fuʻu ivi ʻo e Laumālie. Pea naʻa nau tali fiefia e folofola. Ko e sio ki he, ko e fiefia veesi 6. Ko e fiefia tupu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Sio ki he meʻa ko ē ʻoku hoko ko ē, ko e ngāngāue ia ʻa e folofola ko ē ʻoku fai he loto kitautolu ko ē, ʻa ia ʻoku tau tali e folofola ko eni ʻa Paula mo e kau tangata ko ia, ko e folofola tonu ʻa e ʻOtua ʻoku ngāue ʻiate kitautolu. Ne hanga fakafiefiaʻi kitautolu hotau ngaahi mamahi. Ko e fiefia ʻoku tupu mei he Laumālie Māʻoniʻoni. Naʻe fakaulo ʻe he ʻEiki ʻene maama ʻi he loto e kau Tesalonaika ke nau sio ʻaki ʻo ʻilo e folofola ʻa e ʻOtua, pea fakafonu kinautolu ʻe he fiefia. Pea hanga ʻe he fiefia ko ia ʻo tuʻusi mei heʻenau moʻui e manavahē ki he fakatanga, mo e siokita ko ē, ʻa ia ʻoku ne hanga ʻo taʻofi kinautolu mei heʻenau moʻua mamahi, ko e kosipeli, ka ne hanga ʻo fakatauʻatāina kinautolu ke nau fiefia honau ngaahi mamahi. Sio, ʻa ia, ʻoku mahino leva ʻoku hoko pehē atu ai pē ʻa e ngāue ʻa e folofola ko ē naʻe lea ʻaki ʻe he ʻaposetolo ʻi he moʻui ʻa e kakai ko eni ʻoku nau tali ʻene lea. Toutou fakamālō ki he Laumālie, he ne hanga ʻo fakaʻā hotau mata ke tau mamata ki he koloa fungani ko eni ʻo Kalaisi. ʻA ia ʻoku ulo mai kiate kitautolu mei he folofola, ne hanga ʻo fakafonu kitautolu ʻaki e fiefia, ke tau fiefia hotau ngaahi mamahi, mo e ngaahi meʻa ʻoku hoko kiate kitautolu. Sio ki he, kapau ʻoku ʻi ai ha feituʻu ʻoku ngāue ai e folofola, mahino ʻoku ngāngāue e ʻOtua. ʻA ia ko Hepelū vahe 4 ia, veesi 12 ki he 13. Sio, pehē leva e folofola he talanoa kia Hepelū. Ko e folofola ʻa e ʻOtua ko e koto moʻui mo e koto mālohi. Māsila ange he heletā fakatoumata fua pē, ʻo ne ʻasi atu ʻo maioio ʻa e loto mo e laumālie, ʻio, ko hono ngaahi hokonga mo e uho, ʻoku ne vavangaʻi e ngaahi holi mo e fakakaukau ʻo e loto, pea ʻoku ʻikai ha meʻa kuo ngaohi ʻe taʻeʻata ki heʻene ʻAfio, ka ʻoku telefua mo tokaimaʻananga e meʻa kotoa pē ki he fofonga ʻo ia ʻoku tau fakamaau ki ai. Sio ki he meʻa mālie. Lolotonga ʻene talanoa ki he mālohi mo e moʻui ʻa e folofola, ʻoku ne talamai, ko e folofola ē ʻoku ne hanga ʻo fakaeʻa ʻetau moʻui ki he fofonga ʻo e ʻOtua. ʻA ia, ko e folofola, ko e ʻOtua ia. Ko e mālohi ia mo e ivi ʻo e ʻOtua ʻoku ngāue ʻiate kitautolu, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe taʻeʻata ki heʻene ʻAfio, he ʻoku telefua mo tokaimaʻananga e meʻa kotoa pē ʻi hotau loto. He ko e folofola ʻoku ne hanga ʻo maioio ʻi hotau ngaahi hokotanga hui, vavangaʻi ʻetau ngaahi holi, mo e ngaahi fakakaukau hotau loto, ʻo fakaeʻa ia ki he ʻOtua. Sio, ʻa ia ko e folofola, ko e ʻOtua ia. Ka feituʻu ʻoku ngāue ai e mālohi ʻo e folofola, ʻoku ngāue ai e mālohi ʻo e ʻOtua. Ko ia, tau ʻilo, ko e ʻuhinga e meʻa ko e fehuʻi foki ia, ko e hā leva e meʻa ʻoku ʻikai ke ngāue e taha kotoa pē, ʻo ngāue pehē ʻa e folofola. Ko hono ʻuhinga, he ʻoku kei ngāue pē mo hotau fili lahi e tēvolo. ʻOku lau ki ai ʻuluaki Sione vahe 2 veesi 16. Meʻa kotoa pē ʻoku ʻi māmani, holi e kakano, holi e mata, ʻafungi e moʻui, ʻoku ʻikai mei he Tamai ia. Mei māmani. ʻA ia ko e ngaahi ʻaitoli ia, ne hanga ʻo tāmateʻi e fuʻu ivi e folofola ko ē ʻoku ngāue ʻiate kitautolu, ke ʻai ke tau holi ki ai pea tau fiefia, pea ne hanga ʻo fakafiefiaʻi kitautolu, ke tau fetaulaki mo e ngaahi mamahi kotoa pē ʻo ʻetau moʻui. ʻUluaki Sione vahe 2 veesi 15, ʻoua te mou ʻofa ki māmani, ʻumaʻā e ngaahi meʻa ʻoku ʻi māmani. Ka ʻofa ha taha ki māmani, ʻoku ʻikai ʻiate ia ʻofa ki he Tamai. Sio, ko e ʻofa ki māmani, ko e meʻa ʻoku ne taʻofi kitautolu. ʻOfa tautolu ke ʻai ko e kau tangata poto he folofola, poto he kalisi, poto he malanga, saiʻia ange tautolu he fakamālōʻia e kakai, he tau tukulolo ki hotau ʻOtua. ʻUluaki Sione vahe 2 veesi 14, ne talamai naʻa ne tohi e meʻa ko eni, ke mou ikuna e fili. ʻA ia, ko e folofola te tau lava ikunaʻi ai e fili. He kapau ʻe nofo maʻu e folofola ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu, te tau ikunaʻi e fili. Pea ʻikai ngata ai, talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu, Sione vahe 15 veesi 11. Ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, koeʻuhi ke ʻiate kimoutolu ʻeku fiefia, pea ke kakato e fiefia ʻamoutolu. ʻA ia, ko e ʻuhinga ki he hā? Taimi ʻoku tau lau e folofola ʻa e ʻOtua, folofola ʻa Sīsū, ʻoku tau aʻusia e fiefia ko ē ʻa Sīsū. ʻA e fiefia ko ē ʻoku ne lava fehangahangai mo e ngaahi mamahi, ʻa e fiefia ko ē naʻe lavaʻi ʻaki ʻe Sīsū ʻa Sētane, heʻene fehangahangai ko ē ki he toafa. Ko ia, taau ke tau lau maʻu pē e Tohi Tapu, tau toutou tali e folofola kuo tō ki heʻetau moʻui ʻi hotau fanauʻi foʻou. Tau holi ki he folofola ko ia, hangē ha valevale, ke tau ʻilo lelei ai hotau ʻOtua. Pea tau faʻa fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi heʻene foaki kelesi, ʻoku ʻomai ke tau tali ʻaki ʻene folofola mei he kau tangata ko ē naʻa nau hiki tohi e Tohi Tapu. Koeʻuhi, he ko e folofola eni te ne hanga ʻo ʻai ke tau aʻusia e moʻui mo e mālohi ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu. Ka nofo maʻu e folofola ko ē ʻiate kitautolu, tau ikunaʻi ʻa Sētane. He ko ʻetau lau e Tohi Tapu, ʻoku ʻomi ai e fiefia ʻa Sīsū ke hoko ia ko ʻetau fiefia. He fehangahangai mo e fili, he fehangahangai mo e ngaahi mamahi ʻo e moʻui ko eni. ʻEiki, tokoni mai ke pehē ʻemau moʻui, he mau ʻomi ki hoʻo folofola, he mau holi ki hoʻo folofola. Ke ke hanga ʻo fanauʻi foʻou kimautolu, fakatupu foʻou kimautolu ki hoʻo folofola. Tapa kotoa pē ʻemau moʻui ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.